Агуу Илалтын 80 жэлэй ойдо зорюулагдаһан Эсэгэ ороноо хамгаалагшын жэл гэжэ соносхогдоһон 2025 он дүүргэжэ байна. Энэ ушараар Буряадай улас түрын багшанарай колледждо һонирхолтой хэмжээ ябуулга үнгэрбэ. Оюутад болон багшанар Эсэгэ ороноо хамгаалагшадай дурасхаалые, баатаршалга хүндэлэн ёһолоо, мүн удха түгэлдэр тоглолто бэлдэжэ харуулба. Манай оюутаднай, багшанарнай ямар энэ жэлэй туршада ямар хэрэгүүд, ямар мүрысөөнүүд, ямар нэгэ спортивна мероприятинууд үнгэрөөб гэжэ тэрээн тухай хуу тобшохоноор мүнөө хаалтын баярта хөөрэжэ үгэжэ байна. Тиигээд лэ манай хадаа, манай жэлэй туршада элдэб янзын мүрысөөндэ үнгэргэн байнабди, элдэб янзын найр наадан болоһон байна, концертнүүдшье болоһон байна. Тиигээд лэ патриотический клуб «Бүргэд» гээшэмнай ехэ мүнөө нүлөө хэһэн байна энэ жэлэй туршада. Москва хотодошье байжа, мүнөө Кемероводо баһа тэрэ «Росгвардеец» гээд хабаадаһан байна, «100 лучших товаров» гэжэ шүүһэн байна мүнөө жэлдэ. Тиигээд лэ элдэб янзын мүрысөө юумэд үнгэргэжэл байдаг лэ даа, ехэл шагналтануудые абажал байдаг манай үхибүүднай, оюутаднай. Мүнөө жэлэй туршада ямар ехэ ажал хэгдээб гэжэ тэрээн тухайгаа мүнөөдэр хөөрэжэ үгэжэ байнабди. Залуушуулые эхэ орондоо дуратайгаар хүмүүжүүлхэ, элдэб үеын холбоо барисаа бэхижүүлхэ, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда арад зоной баатаршалга тухай түүхэтэ дурасхаал сахижа байха шухала гэжэ колледжын захирал тэмдэглээ. Манай үхибүүд всё равно багшанууд гээшэ ааб даа, ерээдүй багшанууд, тиигээд ерээдүй багшанууд хадаа хайшан гэжэ өөһэдөө сэнтэй, сэнгэтэй, хайшан гэжэ вот энэ сагта өөһэдөө хабаадалсажа, өөһэдөө тэрээнээ шүүмжэлжэ, өөһэдөө тархи соогоо хайшан гэжэ оруулнаб гэжэ, тэрээнь ехэ манда сэнтэй. Үхибүүднай, вот манай үхибүүд саашаа гарахадаа хайшан гэжэ ондоо үхибүүд, өөһэдынгөө жаахан үхибүүдые хайшан гэжэ, ну, воспитывать будут гэжэ. Колледжын зохёохы бүлэгүүдэй, бүхы һалбаринуудай оюутадай тоглолто тус хэмжээ ябуулгын ёһотойл гоёолто болоо гэжэ онсолмоор. Юрэнхыдөө хэмжээ ябуулга эхэ ороноо хамгаалагшадаараа бахархалай, омогорхолой оршондо үнгэржэ, элинсэг хулинсагуудайнгаа агуу ехэ баатаршалга тухай дурасхаал залуу үетэнэй зүрхэ сэдьхэлдэ хэтэдээ мүнхэ гэжэ үшөө дахин гэршэлээ. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад Улас ехэ хэмжээ ябуулга үнгэргэбэ. Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академи хадаа «Мы с Дальнего Востока» гэһэн эхэ ороншодой хуралдаанай талмай болоо. У нас проходит уже второй раз патриотический форум студенческий. Отличие в том, что в том году форум собрал со всего Дальнего Востока ребят, студентов, был окружным. В этом году у нас рамки маленько поменялись, региональные, но с привлечением студентов из Забайкальского края, Забайкальский госуниверситет. Самая главная цель, даже миссия нашего форума — это познакомить ребят, познакомить с практиками патриотического воспитания, обменяться опытом и построить планы на будущее. Хэмжээ ябуулгын гол үйлэ хэрэгүүдэй тоодо панельна зүбшэн хэлсэлгэ ба түсэлэй сесси байгаа. Хабаадагшад мүн лэ сэдэбтэ үзэсхэлэнгүүдые хараа, «Воин» түбэй мастер-классуудта болон элдэб наадануудта оролсоһон байна. Энэ жэлнай ямар, ну, юбилейный жэл, 80 жэл уже үнгэрөө манай ехэ дайнай үнгэрһэн һүүлээр. Тиигээд энэ жэлдэ тиимэ ехэ гоё квиз хэхэ һананабди, ну, чтоб залуушуулнууд тэрэ дайн үеын событинуудые һайн һанаад ябахаар. Залуушуулые эхэ орондоо дуратайгаар хүмүүжүүлгэ мүнөөдэрэй эгээ шухала асуудалнуудай нэгэн. Тиин энэ хүмүүжүүлгын һуури гэр бүлэдэ табигдадаг гэжэ ойлгохо шухала. Хүгшэн эжы баабайн һургаал ехэл дээрэ байна. Тэрэниие һайнаар, һонёор, зүрхэн соогоо ябаад лэ ябаха ёһотой. Тиигээд лэ бидэнэй гүрэн Буряад орон дуратай байхабди. Ехэ Россиин Федераци гээд дуратай байхабди гэжэ заншална. Тус форум бүхы алас дүрэнэй федеральна тойрогто энэ хэмжээ ябуулгын удха шанарые онсолон тэмдэглэбэ. Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.